Чаа, ам база бир көөр ужурлуг чүве дээрге, харын оорга-моюннуң шыңганнарын көөр херек боор, ындыг-дыр. Чүге дизе шыңганнарның байдалындан, дыка хөй чүве шыңганнарның байдалындан хамааржыр болуп турар чүве. Чеже-даа ында харын элеп алып каан, чүстер элеп каан болза, чеже-даа бичии кырый чыгыраа чоор болза, харын шыңганнар-ла сайзыраңгай болгаш ындыг эки боор болза, дүрген экириир, дүрген экириир, аарышкызы база эвээш боор, ындыг апаар боор болуп турар ийин але. Ам бир эвес шыңганнар бичии боор болза-ла, экирип чадап туруп бээр, келир үеде катап база аарый бээр, ындыг боор аан. Чүге дизе сайзыраңгай шыңганнар хендирбени дег таптыг быжыг кылдыр тудуп турар боор аан. Ам шыңганнар сайзыраңгай эвес боор болза-ла, анаа колдуу-ла сиирлерде туттунуп турар апаар боор. Ынчангаштың сиирлер ам хөй ажылдаарга-ла, дүрген шылай бээр боор, дүрген аартый бээр боор. Ындыг апаар болуп турар ийин. Ам чижээлээрге бо көрүп көөрүңер че, бо мында болза шупту улуг ындыг шуут кырыыжы болуп тур, көрүңер даан. Беш дугаар, 4 биле 5 дугаар поясничный позвоноктар аразында шуут стеноз, шуут мыналар шывап каан болуп турар чүве, көрүңер даан. Ам оон шыңганын база көрүп көөр бис бе, көрүңер даан. Шыңганын көөр болза, мында хендирбе боду бо-дур бе? Шыңганнар бичии болуп тур, көрүңер даан бо. Бо дээрге подвздошно-поясничная мышца деп чүве-дир бо. Бо дээрге многораздельная, бо дээрге харын ол разгибатель-дир. Разгибатель спины. Бичии болуп тур, көрүңер даан, мында болза бичии, мында болза бичии. Бо хөй ак-ак мындыг черлер дээрге-ле чагланып каан болуп тур ийин. Чаг апарган, жировая дегенерация мышц дээр. Мраморное мясо-даа дээр боор чоп, мындыг хөй ындыг чаглыг шыңганнарындан ындыг болуп тур ийин. Хөй ындыг сайзыраңгай эвес шыңганнар чагланып эгелээр боор. Ол болуп тур, көрүңер даан, шуут ындыг Анаа ындыг калбак чаан бо далбырааш-ла деңге-ле болуп турар, мында сөөкке шуут дең барык-ла. Чогум чаг анаа кежи адаанда чаа, дег хөй эвес-тир, дег улуг бо. Ол ындыг болуп турар, ам дараазын база көрүп көрүңер че. Бо таварылгада болза көрүңер даан, база мында кырыыжылар бар, шуут дег улуг. Ынчалза-даа шыңганнар шору улуг болуп турар ийин але. Ындыр-аа. Ол бо кижиниң шыңганнарын көрүңер даан, шору улуг болуп тур, көрүңер даан, бо хире. Шуут хендирбе бо хире болза, бо хире улуг калбак болуп турар. Мында болза шору харын болуп турар. Ол мында чаг-чуг бар-даа болза, чаг-чуг база чогум бар, көрүңер даан. Бар-даа болза, ындыг шору доозустуг болуп турар, ам шыңган, көрүңер даан, мынчалдыр шуут достайтыр. Үнүп алган турар аан. Ындыг быжыгланып алган, харын быжыг болуп турар ындыг. Доозузу улуг болуп турар, ынчалдыр. Ылбыргай анаа ындыг эвес, ол сөөктен бедидир, ынчалдыр үнүп кээн, достайып алган. Ындыг шыырак ооргалыг улустарны көөрге, ындыг чоп ийи, ол сөөгүнүң ийи кыдыында улуг шыңганнары шуут ынаар көстүп турар боор аан. Ол чүве ийин бо. Шыңганнар эки болза-ла, харын дүрген экириир боор, прогноз эки боор ийин але. Ол болуп турар. Бо база шыңганнар. База-ла шак ындыг-дыр бе, көрүңер даан. Дег улуг. Подвздошно-поясничный шыңганнар дег улуг болуп турар. Бо харын 4-5 дугаар позвонокка дужунга көөр чүве ийин бо. Шыңганнары база улуг, сайзыраңгай бо. Чаг мында шору харын эвээш, сымаар эвес-тир, ооң мурнунда бодаарга. Доозус база дег улуг. Ол ындыг болуп турар. Бо мында база чогум харын, мында харын хендирбе-даа чогум бичии-дир бе, ынчалза-даа шуут коргунчуг база ындыг эвес аан. Оорганың шыңганы база муну доозузу эки. Бо ындыг болуп турар. Чаа база чогум шуут ындыг кончуг эвес, база эвес-тир, көрүңер даан. Ынчангаштың экириир байдалдар хөй боор, шыңганнар сайзыраңгай боор болза-ла, чеже-даа артроз, артроз чүү көөр болза, шыңганнар сайзыраңгай болза-ла, безин харын артроболевой синдром деп чүве шуут эвээш ындыг боор. Ам бо шыңганны көрээлиңер даан, шуут харын бо чогум S5 биле L5 дугаарлы-дыр-ла. Ында болза харын шуут ынчалдыр бичиилей берген кезээ болуп турар шыңганнарның. Ам бо шыңганнар база шуут калбак, анаа ынчалдыр шуут ылбырап, ылбырап каан кире берген. Бо сөөгү безин достай үнүп кээн, көрүңер даан, мындыг. Ындыг болуп турар. Мында шуут чаг, көрүңер даан, бо ак дээрге-ле чаг чоп, чаг, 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 чаг. Шуут ындыг анаа шыңганнар шуут ындыг кончуг эки эвес болуп турар. Шуут чиил ындыг. Чижелер болуп тур, көрүңер даан. Ол база харын ам экириир байдалдар ындыг эвээш-ле боор, үр үе дургузунда экирип болур боор, оон дораан-на харын катап база аарый бээп болур боор. Ындыг-ла-дыр. Мында база харын ындыг ортумак бе, ортумак деп болур-дур, харын бо шыңганнар харын бичии-ле. Чогум мында тонузу ажырбас шыңганнар чогум бар, чаг база харын чогум бичии-ле ындыг черлер бар болуп турар. Мында крыжа база орла-дыр-ла харын бо. Бо дараазында база шыңган бо, ам мында чаг бар, чаг көрүңер даан. Ол чүге дээр бе, харын чогум бит-ле-дир. Ындыг-ла-дыр. Бо мында, мында арай бичии, көрүңер даан, бо бичии. Солагай талакы болза. Чаг эңдере. Чеже-даа чогум чаг эңдере-даа болза, тонузу эки эвес-тир, ындыг аан. Чагланып каан болза кижи, бо кижи оорга-мойнун эки шуут гимнастикалап, физкультуралап турар кижилер-дир көөрге. Ындыг улустуң харын ынчалдыр сайзыраңгай эки достак боор ындыг. Ындыг-ла-дыр. Бо кижиниң шыңганын көрүңер даан, шуут коргунчуг улуг. Бир бо спортсмен кижи боор ийин, бо шуут ана бо хире улуг, ынчан ийи талазындан ана бо шыңганнар база шуут ана дег улуг. Мында харын бичии чаглар бар-ла-дыр. Ынчалза-даа шуут дег сайзыраңгай ындыг шыңганнар болуп турар. Ол-дур бе, ынчангаштың колдуунда көпүр көөр чүвези база ол-дур, ол шыңганнар бо.